The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 22 Dipa ni kua zanlei thawngchimnak kan thok ṭhan cang lai. Ṭuankip pa Rual Hleng ka si. Hakha ah sac ralkap nih duhpaoh in meithal an kah caah Nahau tlang inn cheukhat a rawk. Kale le Myaung kahdohnak ah PDF nih sac ralkap 18 an thah hna. Cateih khua pawng kahdohnak ah PDF ralkap pahnih an nunnak a liam. Lawnglung hmunram Mawngmakam palik sakhan le Pyusawṭhi kah an ton caah sac ralkap chungtel 40 hrawng an thi timi le thawngpang dangdang hna ka rak chim lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Sac ralkap nih duhpaoh in meithal an kah caah Hakhathar Nahau tlang inn cheukhat an rawk. Chin ramkulh khualipi Hakha ah nihin December ni kua zinglei ah bomb thawng le meithal thawng a thang tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih nihin deilei suimilam pathum le minute 55 hrawng ah bomb thawng le meithal thawng voi tam ngai a thang. Kahdohnak a chuah le chuah lo cu fiang in kan hngal lo tiah a chim. Sac ralkap nih duhpaoh in meithal an kah caah Hakhathar Nahau tlang ah a ummi inn cheukhat cu kuan tam ngai nih a khen. Innchung thilri zong tampi an rawk tiah theih a si. Ramchung thawng ka rak chim lai. Kale le Myaung kahdohnak ah PDF nih sac ralkap 18 an thah hna. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Innṭaing khua a khangtu sac ralkap pawl cu bomb puahhnawh an ton caah sac ralkap 15 an thi tiah Kalay PDF sin in theih a si. December ni sarih chun suimilam 12 hrawng ah Kalaymyo khuahelnak lam ah ke in a kalmi sac ralkap 100 hrawng cu Myohlah sang an phak ah ṭhen hnih in an i ṭhen i Innṭaing khua inn pakhat an khangh. Cu hnu ah inn khangh chap an i timh lio ah bomb in puahhnawh an tong tiah theih a si. Bomb puahhnawh an ton hnu in sac ralkap nih duhpaoh in meithal an puah. Sac ralkap a thimi le aa hliammi hna cu mizaw phorhnak mawṭaw nih a rak lak hna tiah theih a si. Kalay PDF nih bomb lungli in an puahhnawh hna i bomb puah lio ah lam a ten, lam a tenmi tualchung mi pathum zong hliamhma an pu. Cu ruangah Kalay PDF nih ngaihthiam kan hal hna pinah mizapi nih sac ralkap he naihniam in um lo dingin Kalay PDF nih cathanh an chuah. Cu ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Myaung Lawaka zung ah sentari a cawngtu sac ralkap pawl cu December ninga zanlei suimilam pakhat minute pakua ah PDF nih an kah hna caah sac ralkap pawl cu an zaam tiah Myaung Lieutenant Tohchun phu nih an chim. Sac ralkap an zaam hnu in thazaang tam nawn an chap lio ah PDF nih an hmanhmi bom lungli in puahhnawh an ton caah sac ralkap pali cu a hmun ah an thi. Tam ngai hliamhma an pu. Mawṭaw pakhat zong a rawk tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Myaung Lieutenant Tohchun le a ṭangṭi phu MBTT, Blood Brothers, Hero Guerrilla, Sawbuaci, Sagaing pengkomh battalion pahnih le 6 Company pathum le local PDF hna i bawmh in an kah hna tiah theih a si. Tateih khua pawng kahdohnak ah PDF ralkap pahnih an nunnak a liam. Magway ramṭhen Pauk peng Cateih khua pawng kahdohnak ah PDF ralkap pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. December ni sarih zanlei suimilam pakhat hrawng ah Cateih khua lei ah rallam a sialmi sac ralkap 100 leng le PDF kar kahdohnak a chuak tiah Southern Pauk Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia zarh ah Pauchang Ale khua sianginn uktu le phungki pa kahthah an ton ruangah le Cateih khua lei ah rallam an sial caah PDF he kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah PDF ralkap kum 50 tluk pakhat le kum 30 leng ralkap pakhat an nunnak a liam. Sac ralkap lei in a thimi le aa hliammi zat cu fiang in kan hngal lo tiah a chim chap. Cu kahdohnak a dih in sac ralkap nih Cateih khua an khangh i inn kaang zat tu cu fiang in hngalh a si rih lo tiah theih a si. Kungta khua kahdohnak ah sac ralkap panga an thi. Sac ralkap pawl cu hmunthum in rallam an sial caah KRU nih kan kah hna i sac ralkap panga an thi tiah KRU nih nihin December ni kua ah cathanh an chuah. KRU an cawlcanghnak hmun Dimosu peng Kongta khua cu sac ralkap nih hmunthum in rallam an sial i December ni 7 zan suimilam 11 minute 45 hrawng ah kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ah KRU nih kan hmanhmi bom cu sac ralkap nih an i lamh sual caah sac ralkap pali an thi i hliamhma tam ngai an pu. Lam naite in i kahnak ah pakhat a thi chap tiah KRU nih an langhter. Cu kahdohnak ah PDF ralkap panga an tlau i an hliamhma he ralkap pali cu chanh khawh hna in ralkap pakhat an hmu lo tiah theih a si. Zeitik caan paoh ah khoika hmun paoh ah kahdohnak a chuak khomi a si caah meithal kuan le zenkuan bawmh kan herh tiah KRU nih nawlnak an tuah. A luancia November 28 thawk in KNDF nih an hruai hna i KA, DMO PDF, Luaikaw PDF hna nih sac ralkap umhmun an khuarnak Dimosu peng Kongtha, Tesu le Upha le Dawkami khua ah rallam an sial tiah theih a si. Mungyua khualuhnak sentari cawnghnak gate cu 40 mm in kah an ton caah sac ralkap pathum an thi. Sagaing ramṭhen Mungyua khualuhnak Ye-U Sansai pawng um sac ralkap sentari cawnghnak gate cu 40 mm in kah an ton caah sac ralkap pathum an thi tiah Lightning People Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni riat zanlei suimilam pakhat le cheu ah sac ralkap sentari cawnghnak gate cu Mungyua pengkomh Battalion 7 Lightning People Defense Force nih 40 mm zunhnih in an kah tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi i tam ngai hliamhma an pu. Sac ralkap nih hriamhme in An kan kah len ve ko hna nain PDF lei a thimi le aa hliammi um lo tein hnu kan kir kho tiah Mongyua pengkomh Battalion 7 Lightning People Defense Force nih cathanh an chuah. Sac ralkap pathum an thih cu a fiangmi a si. Mit a hmutu hna nih ralkap ruak an ponmi hna kan hmuh an ti tiah Mongyua pengkomh Battalion 7 Lightning People Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ayaro Mongyua motor lampi ah sac ralkap motor bomb puahhnawh ruangah pathum an thi. Sagaing ramṭhen Ayaro Mongyua lampi ah sac ralkap ke 12 ngei motor cu bomb puahhnawh an ton caah sac ralkap pathum an thi tiah Tapyenyo Guerrilla phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 7 zing suimilam 10 hrawng ah Ayaro in Mongyua lei ah a kalmi ke 12 ngei datsi phortu motor ah sac ralkap pawl an i cit caah PDF nih bomb an puahhnawh hna i sac ralkap pathum an thi, panga nak tam nih hliamhma fak an pu tiah theih a si. Bomb lungruk in kan puahhnawh caah sac ralkap pathum an thi. Panga hliamhma fak an pu. Cuka hmun cu thianhhlimhnak kan va tuah tikah kut ke a kiakmi kan hmuh hna tiah Tapengyu Guerrilla phu nih an langhter. Cu bomb puahhnawhnak cu Tapengyu Guerrilla nih an hruai hna i Ayaro Bongnai PDF, ABN PDF, Ayaro Falcon Force AF2, AMT Guerrilla phu hna i bawm in an puahhnawh hna tiah theih a si. Lawnglung hmunram Mawngmakan palik sakhan le Pyusawṭhi kah an ton caah sac ralkap chungtel 40 hrawng an thi. Lawnglung hmunram Mawngmakan palik sakhan le Kayinci khua um Pyusawṭhi sakhan cu PDF ṭangṭi phu nih kan va kah hna tiah Lawnglung peng PDF nih cathanh an chuah. December nili zan suimilam 8 hrawng ah Mawngmakan palik sakhan le Pyusawṭhi sakhan cu hmun tam ngai in PDF nih kan kah caah sac ralkap palik le Pyusawṭhi 40 hrawng an thi tiah an langhter. Mawngmakan palik sakhan kahdohnak ah sac ralkap bawmh ding in a kalmi motor pathum cu PDF nih bomb lung 24 in voihnih tiang puahhnawh an ton caah motor pakhat a kaang tiah theih a si. Cu ṭhiamṭhiam in Karen Ci Pyusawṭhi sakhan kahdohnak ah bawmh ding in a kalmi sac ralkap motor pakhat cu bomb lung 12 in PDF nih an puahhnawh hna caah Vorko motor cu a rawk dih tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Lawnglung Pahkahphah, DGRF, TPDF, YPPDF, DDT Company 3, Special Force le Thawe Dragon PDF company pakhat hna i bawm in an kah hna i December ni 7 tiang ah sac ralkap 40 hrawng an thi i PDF ralkap panga hliamhma an pu tiah theih a si. December ni nga lio zong ah Thawe Thikhi lam Nyatta khua electric zung lei ah a kalmi sac ralkap pawl cu PDF nih an kah hna caah sac ralkap panga an thi tiah theih a si. Paoh peng Tarapi khuami nu pakhat cu sac ralkap nih an tlaihhrem hnuah an thah pinah Chiatteih khuami pahnih zong an thah hna. Magway ramṭhen Paoh peng Tarapi khuami Cin Nu cu sac ralkap nih an tlaihhrem hnuah an thah tiah theih a si. December niriat zing suimilam 10 ah Tarapi khua ah sac ralkap an lut i khua cu an khangh. Cu hnu ah Tarapi khuami nu Tin Nu kum 50 tluk cu an tlaihhrem hnu ah an thah tiah theih a si. December ni 7 zinglei ah sac ralkap pawl cu Cette khua ah an lut i khuami pahnih zong PDF nan si tiin meithal in an kah thah hna tiah theih a si. Kah thah a tongmi Myotu kum 32 le Aung Su kum 50 cu PDF he pehtlaihnak a ngeimi an si lo. An ruak cungah Pyusawṭhi an meithal an chiah i hmaan an thlakmi hna cu sac ralkap a dirpitu hna nih PDF an si tiin social media ah an tar. Sac ralkap nih rallam an sial caah Paoh peng khuate khuahlei ngai in khuami 5000 leng cu an inn le lo zamtak in ral an hrial tiah theih a si. Ceuṭaka khua ah sac ralkap kuttang sang khuabawi pakhat kah thah a tong, meithal zunkhat an chuh. Pakaw ramṭhen Ceuṭaka khua Tadi Pathan sang um sac ralkap kuttang khuabawi pakhat cu Nan Htei Aung min in kan kah thah tiah Pakaw ramṭhen PDF nih nizan December niriat ah cathanh an chuah. December ninga zanlei suimilam 5 hrawng ah sac ralkap kuttang rianṭuantu sang khuabawi Aung Hlaing Win cu Lieutenant Cokhe nih a hruaimi guerrilla phu nih meithal zunli in an kah caah a hmun ah a thi i kutser pistol zunkhat, NRC le thilri cheukhat zong kan lak tiah an langhter. Nan Htei Aung Min sac ralkap kuttang rianṭuantu sang bawipa cu Paku ramṭhen PDF nih an kah thah i anmah lei in hliamhma a pumi an um lo tiah theih a si. Shwebu peng le Dipeyin peng ah sac ralkap le Pyusawṭhi pasarih PDF nih an thah hna. Sagaing ramṭhen Shwebu peng ah meeting a tuah liomi sac ralkap le Pyusawṭhi pawl cu nihnih chung kan kah hna tiah PDF nih cathanh an chuah. December ni 7 zing suimilam 7 hrawng in Shwebu peng Ṭetitaw khua ah meeting a tuahmi Pyusawṭhi pawl cu drone in bomb kan thlah hnawh hna caah sac ralkap chungtel pali an thi, paruk hliamhma an pu tiah Dawngman Shwebu sinin theih a si. Nizan December niriat zing suimilam 10 hrawng ah Dipeyin peng nichuahlei khuate a khangtu sac ralkap pawl cu Pu Ṭu khua an phak ah kan kah hna i sac ralkap pathum an thi, pahra nak tlawm lo hliamhma an pu tiah BOBA Taw LPDF nih an langhter. Cu kahdohnak ah Dawngman Shwebu le Ceihne Pahkahpha pahnih, Buba Taw LPDF, Shwebu, CNT Shwebu le Ayaro Shweku phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Tuzan lei kan thawng chimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Thazaang a kan petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan YouTube channel The Chin Post TV Official Channel hi subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.